Дорабаларым доготтор үтө күнүнен. Здравствуйте, друзья! Добрый день! Беги теребит тылбытын үйретті негебит. Мы продолжаем наши занятия на родном языке. Бүгін беги ханырсығы ақпыт амонимнар тустарынан. Тема сегодняшнего урока – амонимы. Игілен амонимтары. Слушайте амонимы. Эбе – река. Эбе – бабушка. Хас – весна. Хас – возраст. Хол – дорога, путь. Хол – след. Тыл – язык. Тыл – слово, речь. Мора – тундра. Мора – север. Мора – море. Кустук – стрела. Кустук – радуга. Колобур, например. Холустун игебит. Идем по дороге. Бере хола – волчьи следы. Мора – боской. Тундра красивая. Мора тела. Северный ветер. Мора костер. Видно море. Эмексин. Старуха. Бабушка. Эмексин. Медведица. Эхе. Дедушка. Эхе. Медведь. Беги. Эбеке детчи тахоқпыт, ани детчилер. Олиғын беги түхе бекені дейбіт әмәксін, әбекені әхе. Мы слово «медведь» не произносим, говорят грех, поэтому уважительно называем его дедушка и бабушка. Колабур, например. Эмексин хүлдер үхі, куттанабын. Эмексин хүлдер үхі, куттанабын. Ходит медведь, боюсь. Эмексин кунақтана хүлдер. Эмексин кунақтана хүлдер. Бабушка ходит по грибы. Эхем илими үтінне. Эхем илими үтінне. Дедушка поставил сети. Эхе илимнери оробут. Кытылга барахпыт. Эхе илимнери оробут. Кытылга барахпыт. Медведь вытащил сети на берег. Беги үреттебит. Төрөбіт тылбытын. Беги үреттебит. Төрөбіт тылбытын. Мы изучаем родной язык. Инем үгіс тылы бухарда. Инем үгіс тылы бухарда. Мама сварила много языков. Каллаңа кустук көхінне. Каллаңа кустук көхінне. На небе появилась радуга. Убаим оңырды кустугу. Убаим оңырды кустугу. Брат смастерил стрелу. Бүгін беги хаңырыстыбыт амонимнар тустарынан. Сегодня мы поговорили об амонимах. Урок путбютте. Нятя скандоготтор. Урок закончился. До свидания, друзья!